Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. Una know say as the matter dey fall enter my table, na so I dey carry am dey come. My country people, wetin una dey wait for? Make una grab una chair, make una come hear matter o. Tori don boku, unto be say wahala be like bicycle. Unto be say there shall be no peace for the wicked. My country people, na so e go be for our enemy o. Wey say make we no better, they go open their eye wide, we go dey prosper dey go. People wey wish us bad, last last, my people, they go use their head take carry all their plan. Na be wetin dey happen right now. Queen May don overnight don become the screen goddess. Who dey breathe? Who dey chest am? We dey pray o, e dey show. Na be this one. My people, make una see matter. Na that one be say who God don bless, who God butter e bread, nobody go fit comot that butter. My people, wetin you dey talk? Who God don on e light, no man go fit off am. My people, who dey chest am? Who dey breathe am? Na the screen goddess na, no other person na Queen May Yul Edochie. You see that Yul Edochie na duro name. Na that name na asylum name o, and that asylum name na so May need to dey use am dey go. So Yul Edochie right now, e dey pain o, my people, no be small matter. Make una come hear matter wey reach my table. How Yul Edochie and Judy Austin are in shock na. Say very soon na Netflix we go dey see our Queen May o. Who dey breathe? Who dey chest am? Hey, my people, see matter o, see wahala. Make una come see how God don turn everything around, my people. See wetin dey happen, see wetin dey shock, see wetin dey play. As I don't know why kettle dey call pot black, my people. Make una see matter o. Okay, that day, you know say that day na your son, na that day complete 1 year when your son kpeme, you begin dey kiss woman for social media. Okay, Queen May post wetin they call am? Video wey she do. How that one take do? You wan come dey talk. Who dem suppose talk? Who dem suppose judge? My people, no be small matter o. This man be think say the way he take dey attack May, he get right to attack am. Not knowing say he no get right again o, because the family don warn am. My people, make una see matter. Yul Edochie now is on the way May take throw am no be small. My people, no be small matter o. After Yul Edochie post video when he and his so-called side chick dey do, whether na kissing things that they do, abi I no know for them, my people. There now he say he wan call May, make him sympathize with May. Unto which level now? Unto wetin dey happen? My people, no be small matter o. That's when I say he reach out o. Say May PA abi who dey make dem give May phone. Who does that now? Who dey breathe am? Who dey do? Wetin you wan come tell am? You wan dey tell am say, "May, take heart. I know today just complete 1 year that we lost our son and everything." My people, as the story dey reach me, they say ever since then, no be small matter o. But we no just wan bring am come out because why? We dey need to, we go see, we still mourn the son boy, you understand? They say na so yo, we wan come talk o, but that chance was not there. May turn her down. May give am back out. Even access to May now, there is no access. Even the WhatsApp now, it is blocked. My people, no be small thing. The children are grown enough. If they want to talk to you, they can talk to you. My people, see matter o, see problem. At least the senior one dey there, the boy, if you call am, he go give the last one phone. Say na children you want to talk to them now. Children that you barely call, children that you barely answer of, my people. Wetin dey do Yul Edochie? Who do Yul Edochie this thing? And you come out, you dey come preach, you dey come tell people. Wetin you dey try teach people? Wetin you dey try? I no understand. You and this so-called serpent wey you carry so. Eh? This Delilah wey you carry, Delilah, abi wetin they call am, wey you carry put for body so. I no understand. And she go come, you don't know somebody, you are giving somebody woto woto. Madam, we don't need to know you because your evil don show you already. Because if you are not an evil, if you are not a wicked person, you no go ruin another person home. You no go open two eye. You no fit tell me say Yul Edochie lie to you, say he and May no dey again, na make you fall put. Or May dey maltreat am, na make am. I beg, madam, talk another lie. Talk another lie. The woman, okay, maybe that one was the lie that Yul told you about May. But he still dey go beg May up till today. You no see say you be fool? My people, no be small matter, no be small, eh? No be small thing dey happen right now. Wetin dey happen right now, my people? Yul Edochie is still trying all means, all ways, make e take get May back. And that one, my people, no go happen. Because why? They say food when dem vomit, no dey let take back again o. May don vomit you. So see who pick your remnant. Make him carry dey eat now. And right now, Yul now, my people, is devastated because he didn't expect all this. He didn't know that these things go come be like this. He no know say May go come become woman wey everybody dey celebrate. He no know say out of her own pain, na im cramp go enter her head. If Yul know, Yul for no act like this. And see, na every plans of evil wey Yul and Judy Austin dey plan against them, against May, all dey return back to them. Na that one be the shocking thing. And right now, una dey come out, come preach. Imagine wetin he tell us now. Dey tell us say, ai, my people, wahala dey o. Eh? Imagine wetin Yul dey preach right now, my people. So this kind man, una need to be careful of am o, because right now, Yul Edochie is in the verge of e confusion no be small. He don dey, na people wey he wan draw near body, where he dey go don near am pass. Na people wey he wan carry near body, na he just dey find to take follow the bad road wey he wan follow. If people no dey be careful, na God na cause am, na make dem say every disappointment is a blessing. Na even God show May this time. Make May come out for that marriage, because if not be this bad head wey enter the matter, May for still dey inside this marriage. For ungrateful somebody like this, ungrateful person wey no know help, wey no know value, wey no know love, wey no know sacrifice wey this woman don share. My country people, this one, e dey very painful. But upon all this pain, everything wey dey afflict on this woman, this woman keep on going. This woman keep on bouncing. God dey keep on dey bless am dey go. So na that one dey shockalize Yul Edochie, because he no expect am say May go dey strong like this. He no expect am say May go dey bounce. You understand, upon all the trials wey she dey face, say she go sit down come become that gallant woman. Still dey boss around. My people, no be small matter o. Now say, una trust Time Gist now, I dey throw away am the way e dey be. But before I continue, make I greet my correct, correct people wey dey the house. How una dey, my country people? Una, I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me by una time, by una location. If today na your first time wey you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg do me favor, make you hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to come across it. My returning G, twale twale for una. No take una love for granted o. As una dey support me, na so better, better thing go dey follow una. My people, abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una drop una comment for the comment section. Make una let me know wetin una think about this matter. Wey Yul Edochie still take dey beg and still dey plan evil. I no understand. Person wey you dey knack, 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 e no gree fall. You dey push am, push am, e no gree fall. You no go rest. You wan try by all means, and na you dey fall for the hand, the other side dey go. My people, una dey see the matter say e don pass. Be careful. And right now, the God wey May dey serve no dey sleep at all. Karma na just dey pay these people. My people, make una let me know wetin una think about this video. I go see una for my next upload. Una bye bye o.